Tassa uagut Danmarkimut feriarluta ikinngutitta ilaat paniat håndboldertartuusimasoq naapisimaarlugit oqaluttuarnera tunngavigalugu soqutiginangaarmat misissorsimavarput. Tassanngaanniillu pilersaaruallartissimalluta. Tassa aallariaalaanngualaartariaqarnikuuvugut sila nalunartarmat maani nunatsinni kinguaattoornerillu pisarmata, taavalu una angalaneq akisulluni angutinngitsoorsagutta unammiartorfissatsinnut, ila inissisimanerput paaserusutarput nunani allani qanoq inissisimanerluta angunngitsoortussaagatsigu. Taavalu aningaasarpassuit maanngaannartutut ittussaammata sioqqutsinikuuvugut. Københavnimiikkattalu nivissat namminneerlutik aalajangiipput, taakku ullut qanoq atussanerigut, unamminata Københavnimiikkatta ataqatigiinnermullu aamma sungiusarfigalugu ullorpaalussuit angalanissatsinnut. Kisianni taanna sukkaannaq pivoq, ataqatigiinnerat aamma qangali pioreersuugami. Ullut taakku marluk siulliit Københavnimiinnitsinni pisiniarfileralutalu imaattorpugut, tivuulerpugut. Taakku ullut marluk misigisassarsiorfigaagut. Mikisorsuusulli immaqa arfinillit arfineq-marlunillu ukioqartut arsamik pinnguaqatigalugit sungiusartalernikuuvagut. Taavalu peroriartornerminni pimoorussiartorneri, siuariartorneri malunnarlutik. Toortikkut meeraaneriniilli aamma sungiusaramikkit takkuttuaannarlutik sungiusaasutut tunniusimanertik, tunniusserusussuseqarnertik taanna meeqqat tigulluavalaarnikuugamikku, taamaasillugit aamma sungiusaasutit ataqqillugit tusarnaartarlugit. Taakkua niviarsiaqqat amerlanerpaat takkuttuaannaavittuupput, akisussaaffeqallaqqissuupput tunniusimallutillu pimoorussillutillu. Taamaakkami paaserusunnarsuataarnikuugami qanoq inissisimavugut. Maani nunatsinni aatsaat U16-eqaleraangat ajoraluartumik aatsaat taama kingusitsigisumik uagut taanna isumaqataaffigivallaannginnatsigu mikinerini ilikkajaffiiniilli pimoorussinerit nunatsinni aallartissinnaasut isumaqaraluaratta. Nuannertorujussuuvoq angajoqqaani tapersersorneqartuaannarluni, immaqa træneriarusussuseq annertooq pigilertarparput taamaasilluta. Tassa katersuiniarnermi angajoqqaat nammineq piumassatsiminnik suliaqarluta assigiinngitsorpassuarnik saqisuusarluta, baarimiittarluta, usingiaanerit assigiinngitsorpassuit atorlugit aningaasanik katersiniarsimavugut suliffeqarfiillu ikiortissiullugit. Meeqqat aamma namminneerlutik katersueqataasarput pisiniarfimmi poortuisarlutik. Taavalu aamma aningaasaleeqataasorpaaloqarpugut qutsavigerusungaakkatsinni suli ulloq manna tikillugu. Tassa siullermik Danmarkimut, taava tulliani Islandimut angalasimavusi. Danmarkimiinnersi siullermik oqaluttuarisinnaaviuk? Taakkunani peqataaffimminni holdit 66-iupput. Taakkunanilu uagut inissippugut normu seksitut. Ila. Suu, tassa taanna eqqaaqqaalaarlara ajunngilluinnartuuvoq aaраакимик aallartikkusunnerminni ukua sungiusaasut naliliinerat B-rækkemiissimasuuguni pissartaalluarsimassagaluarpoq, kisianni oqitsorsiorniarunatik aamma pissarsiassat taanna annerpaaq pillugu, tassanngaanniit aaраакимиnngaanniit ilungersulaarluta, uteriiserfigilaarlugit aaqqissuussisut inissippugut. Tassa taanna uagut aalajangersimavugut, taamatut nalunaarfigineqaratta aalajangersimavugut. Sungiusaasoqatigiit pingasuuvugut nakkutiginnittut taakkunani qanorlu inissisimanerit naluninngilluartut ila. Taava B-rækkeniittussaasut paasigatsigit aalajangersimavugut aammut A-rækkemut nuutserniarsariniarlugit pissutigalugu aamma aqqutaa ila ungasillunilu ornitassarput periaratsigu. Taavalu inornarnerit uagutsinnut pissarsiaqarluartikkusunnerullugit, inornarnerit ornikkusunnerullugit oqitsuni unamminissarput perusuppallaarnagu. Taanna aalajangisuusimavoq. Iluaqutaaqaaq ilaanna Ajukkunnanngeqaat taakku niviarsiaqqat unamminerit aallartinneraninngaanniit takutippaat qanoq inissisimanerlutik. Taava una puljaminni siullermi angusarivaat puljami ajugaasuugamik. Taava tassani tujuluarannaqqaarput. Holdini 66-ininngaanniit pikkorinnerpaat 16-it akornannut eliterækkemut inissinneqarlutik elitini finalerniuttussanngorput. Kisianni tassani elitini unammersuarneq imatut kvartfinaleqarnanilu semifinaleqannginnami ajorsanngivittariaqarlutik finalissagunik. Inissipput imatut marluk elitiniittut ajugaaffigereerlugit pingajuat ajorsarfigigamikku. Taava taanna kingusinnerusukkut paasivagut ajorsarfiit finalemi ajugaasuusut. Tassa pissartat. Pissartanngorput målinik pingasunik ajorsarfigilaakkagut. T13-imi. Ugguarnalaartorujussuuvoq kvartfinaleqarnanilu semifinaleqannginnera kisianni aamma piumanerulersitsiinnarpasikkami aamma tassa kusanaq. Nuannertorujussuuvoq taamani misigaluni kisianni nalunngikkaluarpara sapanngikkaluarlutigit tassani immaqa qasoraateriaratta taamannallu ullormut marluk pingasunik unammineq ajorluta soorlu qasujartuarnitsinni immaqa sapinngikkaluarlugit ajorsartoorpugut tassani. Misigisaq maanngaanniit atasmi Kalaallit Nunaanni unammisartaatsinni allaaneroqaaq. Aatsaavissuaq unammisassagut takullugit qanoq periuseqarnersut nalullugit pissanganartarpoq unamminissaq soorlu. Maani Kalaallit Nunaanni nalunnginnatsigit GSS-ini NÛK-ni Kaassassukujunnik tamakkunani unammisartakkagut. Nuannerpoq, misigisarpassuit ila misigalugit nuannertorujussuuvoq. Aamma allat unammillugit nuannerpoq. Aamma kalaallinik isiginnaartoqarsimavoq ila taakku qanoq aamma nuannequtaatigippat? Illersuisarnera ila nalinginnaasumik uanga sungiussimagakku maani unammigaangatta nipitorujussuusoq. Taava taakku nipaannerulaaramik erfalasuut imaattuunartarlugit, nikisiinnartarlugit. Assut ima nuannerpoq kalaallinik isiginnaariartoqarsinnaammat unamminitsinni. Uanga ilimagisanni amerlanerupput isiginnaariartut. Nuannertorujussuuvoq imaat allanik håndboldertartunik naapittaqarluni imaat kammagilerlugit ilagigassarlugit. Nutaanik misigisaqarnaqaaq ingammik holdiulluni angalaqatigilluni nuannertorujussuuvoq ima håndboldimilu pissarsiagut annertusillutik atisum atorsinnaasagut. Immitsinnut soorlu imminut qaninneruliisalluta. Soorlu ilagiippiarneq ajorluta taava uku uani angalanertinni soorlu qaninneruliisalluta ilagiilivataartarluta. Iluarpoq taamatut naqqaninngaanniit, meeraaneraninngaanniit malittaralugit, ineriartorneri isigalugit, piginnaasaat nalunnagit, kisianni una amigaatigiuaannartarsimasarpoq Kalaallit Nunaanni ila sumut inissisimanerluta, aallunneqarluariarami taakku meeqqat malunnarnermik siuarsimasut. Taava ukiuni kingullerni pitsaanerpaanut ilaajuaannarnikuullutik. Unamminermi malunnartorujussuuvoq, unamminermi uagut arsartugut aamma piumasorujussuugami ila unammilluataartartorujussuupput uani unamminermi kingullermi periarfissaminni naligiiginnaaveriarlutik naggataatigut aatsaat ajorsalaartoorput tassani ugguartorujussuuvugut kisianni aamma ajunngilaq takusinnaallugu angusaq qanoq pitsaatigisoq ila uagut nunatsinni taanna amigaaterput unammisaqattaartarneq atorlualerlugu, tappavani taakkua unammisaqattaakkagut sapaatip akunneri tamaasa unammisaqartartut allanik ila uagut nunatsinni taanna amigaaterput. Aamma taanna pinerullugu ila kamptræningeqarnissaq. Assut angusaa taanna ajunngeqaaq, tulluusimaarutigeqaagut taakku niviarsiaqqat. Aamma suli ingerlarsorput. Tassa taanna suliniutersi qaangiummat sungiusalermata, unammilermata, illit træneritut aamma qanoq misigivit arsartut isigalugit? Suu, sungiusaasuulluni ingammik meeraaneranilli malinnaaffigereernikuullugit tulluusimaarnaqaat angusaat nuanneq. Tassa oqartarpunga akissarsiat annerpaaq uagut sungiusaasuni aningaasartaqanngitsumik sungiusaasuusutut. Taamatut takutitsigaangamik akissarsiat annerpaaq uagutsinnut sungiusaasunut tunniuttarpaat arsartut utertiffigineqartarpugut taamaalilluta. Pissarsiaqarunaqaat aamma niviarsiaqqat, imatut maani ila illoqarfinnguatsinni uagut taakku unammisaqattaarnerit ingerlanneqaraangata unammisatik nalunngipajaartaramikkit qanoq arsariaasillit. Taava tappavani assigiinngitsorpassuarnik arsariaasillit naammattooqattaarpaat, peqataagami qallunaat, svenskit, norskit, holderpassuit ila assigiinngiiaartut. Taannartaa assut pissarsiaqaataavoq. Ima 2 gange 13 minut unammisarput taavalu sakkortulaakasimik niviarsiaqqat uku aallartittarput, nalunnginnamikku taakku 2 gange 13 minut konditionimik sapinngikkaat. Norskinut unamminerput nuannarinerpaavara. Tassani assut pisarnitsinni ikioqatigiinnerujussuugatta taavalu forsvarerluavataarluta. Aamma ikinngutitaartorsimassaasi. Suu. Igalaakkut suartarujoortorluta. Tassa ima norskinik kammattaarpugut. Tassa qanoq igalaakkut? Soorlu imaaliorujorata. Hej, jeg hedder Maja. Tamakkununnga. Taava norskit suartaleriasaarami. Taava oqarata. Naapilaariarta. Qanoq. Naapilaariarta etage 3-mi. Taava 2-mi. Suu. Taava aggeramik. Taakku. Holdiulluni taamani angalalluni nuannertorujussuuvoq taava ima. Taamani allanut holdinut misigitsikkusunnaqaaq angalanerput nuannertoq. Misigisarpassuit. Taava tassa Danmarkiminngaanniit Islandimut aallarpusi. Taanna sumik siunertaqarsimava? Tassa una aaqqissuussini Danmarkimi peqataaffigisarput Svane Cupimi atilik taanna inissisimavoq aprilip naanerani taavalu aamma Børnecupi Nuummiittussaq maajip aallartilaaginnartoq pisussaalluni. Taamaasilluta aalajangerpugut Islandikkoorluta angerlariartussalluta Børnecupimut Nuummut maanngaqqaarnata Sisimiunut. Tassa taanna iluatsiinnarparput taamaasillugu. Taanna siunertaanikuunngikkaluartoq. Islandimiikkatta Veluari træneqatigaagut unammillugillu. Taava aamma arnat landstræneriat angut trænerpaatigut. Taava ajugaavugut taakku kampit marluk niviarsiaqqanut. Taava aamma qanormaa Islandimi angalaarnikuuvugut qanormaa taanna Blue Lagoon taavalu aamma imaattumikarpugut qanormaa taanna illersoq. Nå, opera, operahus. Taava aamma misigisarpassuit Islandimi misigivagut aamma takuvagut amerlasoorpassuit. Taavalu oqalufferujussuaq alakkarlutigu. Naneruumillu ikitsilluta. Qanoq ippa ilissinnut aamma taamatut misigisaqarluni? Nuannerpoq ila oqaatsit nalunalaarlutik bestilliileraangatta soorlu nerisassanik neriniaraangatta. Ilaatigut qallunaatut oqaloriarluta tuluttut akkusarlugit holdeqatigut ilai. Tikilluaqqusaarpasittorujussuuvugut, nuannerpoq, ima, inussiarnertorujussuullutillu, ima, qungujulajuaannartut. Taavalu aamma taakaniikkatta pissarsiaqaatigivarput una nammineerusussuseqarnera Islandimiut aallaaviulluarluni nammineerluni klubbi timersortarfissuaqartoq. angisoorujussuarmik, periarfissagissaartorujussuarmik, nuannaartorinartorujussuarmik. Taavalu aamma tassani landstrænerimut sungiusartereerlutik unammipput marloriarlutik. Kingornalu aamma neqeroorfigitilluta inersimasut semifinalertut angutit pissanganarluinnaqqissaartut isiginnaarlutigit. Tikilluaqqusaangaatsiarluta misigilluta ilaa. Nuannerpaluk. Una Danmarkimiinnersi uterfigeqqilaariarutsigu qanoq tigulluarneqartigaasi soorlu Kalaallit Nunaanninngaanneersut qanoq oqarfigisarpaasi uku aamma peqataasut allat? Tupaallakkunarpoq assut qallunaat ilaa taamatut aamma takutitsilluartaqattaaramik unammilluartaqattaarlutik assut tupaallakkunarput ilaa aamma pikkorinnerannut siuarsimanerannut tupaallatillattaarunarput assut. Kalaallit siullermeerlutik peqataapput. Aamma taanna uterfigisartuaannarnissaa soqutiginartorujussuugaluarpoq ilaa angalaniarneq taama akisutiginngikkaluarpat periarfissatsialarujussuugaluarpoq. Malunnarami soorlu taamatut allamut angalanermut pissarsiat taavalu maani Kalaallit Nunaanni arlaannut angalasimagaluarutta immaqa pissarsiagut annikinniararsuussagaluarput uani unammeriaatsit assigiinngitsut naapitsiterlugit pissarsinartorujorujussuugami soorlu takorloorsinnaavara uanga soorlu taakkua pissarsiatit aamma atoqqikutsuussagaat suli pitsaanngortussaapput taamatut ingerlaannassagunik neriunartorujussuupput. Suu, taamatut imaat timitit atungaatsiareeraluarlugit Nuummut apuukkamik suli nukissaqartunngallutik tassa ajorsartinneqaratik pissartanngorput. Tassa taanna kaajallapajarput Danmark Islandi taava naggasiullugu Nuummut børnekupperiarput taanna immaqa aamma naatsumik eqqaalaarsinnaavarsi ajugaangaatsiarpoq finalemi. Tassa taanna finalileramik tappavani pissarsiatik ilanngullugit soorunami aamma ukioq naallugu sungiusakkatik eqqartoreerlugit imaat finaleriartoramik aamma tamarmik isumaqatigiissutigineqartuninngaasiit eqquutsitseriaramik tassa kusanaqqinnaammik unammineq taanna ingerlappaat. Qanoq maluginiarpisiuk Nuummi unammileramik uku aatsaannguummat Danmarkimi Islandimilu unamminitik pissarsiatik malunnartumik atorpaat soorlu pitsanngoriarsimarpaseqaat? Suu, ilaana malunnaataasorujussuuvoq Nuummi tikikkami unamminerit siulliit takutippaat ilaa qanoq siuarsimanerutigisut, taavalu angalanermi ataqatigiinneq taanna pissarsiarisimagamikku assut imminnut ataqatigiilluarlutik suleqatigiinneq pissarsiaqarluartorujussuupput tassunga angalanerat tassunga soorlu Nuummiinnitsinni kinguneqarpoq piffissaq sivikitsuararsuugaluartoq siuariarnerat malunnaateqaqaaq. Assorsuaq aappaagumut peqataatikkusukkaluarpaat, allaat imatut nipaqarlutik tappavani Aalborgimi immaqa aamma sponsorissarsiusseqataassisinnaallutik. Taava aamma Københavnimut qaaqqusaagaluarput taakku niviarsiaqqat pitsaanerit qulit taamatut neqeroorfigitittarsimarpasikkamik. Soorunami kisianningaasat killiliigamik taakkua Københavnimi qaaqqusisut ineqarnermik, nerisaqarnermik, unammiuaarnermullu aningaasartuutinik eqqarsaateqaqqusinngikkaluarput tassagu tikissinnaagutta. Kisianni qaammatialunnguit taakku katersussallugit uagutsinnut piviusorsiorpallaartuunnginnami. Taamani qaaqqutikkatta septemberimut tamatta pilerisorujussuugaluarparput, ima oqarlutalu qaa katersipallaaqisa taamaarluta amerlasuulluta. Taava ima nerioralluta aappaagu peqataaqqissinnaassalluta. Katersiniarnersi eqqaalaariarutsigu tassa nammineq piumassusersi atorlugu katersiniarnikuuvusi aammalu tapiffigineqartarlusi. Ukumi soorlu kommunit immaqalu Grønlands Håndboldforbundikkut assigisaallu Qanoq aamma taakku tapersersuitigippat? Ajoraluartumik taakkua tapersersuinerat amigaatiginartartorujussuuvoq. Nalunngilarput Grønlands Håndboldforbund aningaasarpaalussuit pissarsiarisarai Grønlands Idrætsforbundiminngaanniit ilaasortaqarneq tunngavigalugu. Taava kisianni soorlu massakkorpiaq Grønlands Håndboldforbundimi meeqqat nukissaqarfigineqarpallaanngitsutut inissisimarpasikkamik, aamma soorunami una piumassutsimi tunngaveqartumik suliaagami aamma paasinarluni ila killeqartarami. Taakku piumassutsimi sulerusuttut. Kisianni nukissaqanngikkunik aamma innersuunnaraluarpoq klubbinut aningaasat taakku ingerlateqqissinnaagaluaraat, allat forbundit nalunngilakka taama periuseqartartut. Aamma kommuni misilillugu qinnuteqarfiginikuugaluarparput kisiannili ajoraluartumik pissarsiaqaatiginngisatsinnik. Uku una meeqqat angajoqqaallu ilungersorlutik katersereernikut kissaatigisimagaluarparpulluunniit inersimasut marluk peqataanerinut tapilaarsinnaannginnersut, taava meeqqat nanertorneqassanngikkaluaramik angajoqqaalluunniit. Aamma taanna iluatsinngitsoorparput uggornaraluartumik. Imaat neriukkaluassaagummi timersorneq aamma siunniussaanut ilaanerulaalerumaartoq. Saamilli isumaqataavit? Suu, isumaqataavunga assut. Ingammik pilersaarusiorluni soorlu uagut ukiup ataatsip iluinnaani aningaasarparusuit ila katersorniarsarigatsigit peqataanissamut tassunga. Tassami katersinitsinnik iluatsittorujussuuvoq taanna ila angajoqqaat taakkua meeqqat taakkua meeraanerminninngaanniit angajoqqaavi suleqatigiinnaavilluta, maliinnaaqatigiinnaavilluta suleqatigilluarnitsinni taanna anguniagaq ukiup ataasiinnaq iluani angugatsigu taanna torraarujussuuvoq ila kisianni periarfissanut allanut aamma ammaassititserusunnarnermik nalunagit angusaat pissarsiallu suusut. Ila sineriammi aamma tamakku sumi tamani atuutsikkusunnartorujussuuvoq. Tassa piumassuseqalaaraanni ilissi takussutaalluarpusi anguneqarsinnaapput aamma tamakku. Suu, ilaanna. Nersualaarnaqaat taakku angajoqqaat, imaluunniit angajoqqaajusugut ila tamatta angajoqqaajuvugut peqataatitsisut, suleqatigiinnerput kinguneqarluarnera torraaqaaq aamma tanngassimaarnartorujussuuvoq ila uagut nammineq meeqqagut sullillugit taamatut pilersitsinerput torraasorujussuuvoq. Nunatsinni holderpassuaateqannginnatta tappavani hold et-eqarput, hold to-qarput, pitsaanersiuinnarsinnaapput. Taamaattumik tulluusimaarnaqaat aamma sineriammiut tamarmik taanna angusinnaavaat. Nunarput aamma nunanut allanut nalimmakkiartuaassaguni aqqutissat ilagivaat assigiinngiiaartut unammisassallugit. Taamatut pilersitsinikooriaratta allaat eqqarsaasersornikuugaluarpugut. Sineriammi klubbit allat peqatigalugit ikioqatigiilluta ila pilersitsisinnaagaluarpugut pitsaasunik angalatitsilluta taamatut. Sorpassuanngoraluarpoq angusarput angoriaratsigu suli annerusumik angusaqarnissaq. Eqqartuleratsigu sorujussuanngortitsigaluarpugut suleqatigiinnissaq aamma ila ujartorneqarsinnaakutsuaraluarput. Ingammik håndboldimik soqutigisaqartuulluni taavalu håndboldimik anguniagaqartitsilluni massakkut Kalaallit Nunaanni nunanut allanut unammisartut ila pitsanngorsassagutsigu meeqqaninngaanniit aallartittariaqaratsigit taakkua meeqqat tassa perortinniarsarisagut siunertalimmik suliaqarfigaagut. Naggataatigut qaqugu aallaqqissavisi, pilersaaruteqarpisi qanoq tullianut? Sumukalerpisi? Tassa massakkut siunniussaqanngikkallarpugut kisianni Dorthe oqareerneratut taanna ila nunatsinni sinerissaminngaanniit klubbininngaanniit aamma ilaatitseqattaartoqarsinnaasut periarfissatut eqqartorsimagipput pissutigalugu taanna eqqarsaat tikikkatsigu una pissutigivarput. Uagut aamma uku niviarsiaqqat unammilligassaqartikkusuppagut nunatsinni. Sineriak tamarmi ineriartortinneqaruni aamma unammilleqatigiinneq, unamminarnerusoq tamatsinnut pilersissinnaagatsigu ineriartornarnerusorlu.